W żeleźniaku się fajnie hajcuje, już się sam fajnie siedna. Witajcie w mojej kuchni. Słuchajcie, siedzimy niedawno przy stole ze familią, przy Geburtstagu moim. Siedzimy tak przy tym Geburtstagu i my tak zaszli rozprawiać o starych czasach. I zacząć ich medykować zaś, co jeszcze nie robiliśmy i przyszedł temat takiego czegoś, co kiedyś było moc popularne na Śląsku. Nie ino, bo wyczytał, że też jest to popularna rzecz w Wielkopolsce, w Galicji. Hauskäse. To jest ser z kminkiem, smażony, który na ogół śmierdzi fez żadnie. Hoby fuzekle od hopa, który robi na budowie i bez 4 dni łazi w jednych zokach i ich nie zmienią. Tak przynajmniej woniała ta stara Hauskäse, pamiętam za dziecka. Całki chałupie roznosiła się fantastyczna woń Hauskäse, czyli starych zapłoconych fuzeklów. I oto próbował, nie za fez mi to smakowało, poczytał, że która po necie, pooglądał i padą robimy. Ogólnie zrobić taką Hauskäse to jest proces na pora dni. Jakbyście to chcieli zrobić tak, jak się to robiło za starej pierwy. I o ten proces trochę zrobię bardziej moderny. Domy mu trochę szwungu. Baza na ta Hauskäse to jest biały ser. Tłusty. Nie żaden chudy, ani półtłusty. Ino normalnie tłusty biały ser. Jak macie jakiś fajny torg, handel, to można poradzicie kupić tego od razu więcej. Ja sam mam 770 deka. Wciepuje się to do miski. Gorko. W tej kuchni jest za 30 stopni. Ale to dobrze, bo do Hauskäse ma być ciepło. Sru i sru. 70 deko białego sera. Jak chcecie mniej, dajcie się pół kilo, chcecie więcej, dajcie się kilo, dajcie się 10 kilo. Ten biały ser musi zrobić proces. Musi się zrobić, jak się to go do zgniliwy. Powinienem go zadekować jakąś szmatką i ustawić tak w tej misce na przynajmniej pora dni. On się by zrobił taki maźglaty, puszczałby woda, ta woda by my musieli odlewać, ale żebych nie musiał czekać aż tak długo, to jest jeden trik. Natron, czyli soda. 2 małe łyżeczki tego natronu suja do tego syra. Mogę już też się sam dać trochę sól i kminek. Mogę się go dać niskoży, ja się go dam teraz, żeby się go fajnie rozfyrlać z tym syrem. I jadymy. Tak, abych wyrobił ciasto na chleb, albo na pizzę, albo na pieron wie co. No i słuchajcie, na teraz to jest całko robota. No i słuchajcie, całki widz, całko magio polega na tym, że dzięki temu, że dołożę sam ten natron, to nie muszę czekać te 6, 7, 8 dni, a sam się zaczną robić te wszystkie magiczne procesy. Bo ten natron zrobi to, że za poranoście godzin ten syr będzie taki, jak ma być. Skorzystam z tego, że mam sam pieronie, ale jak sam jest gorko. Dowam się ten syr wele tego żeleźnioka, zadekuje się go fajnie. No i to, co bez tego natrona miałbych za te pora dni, za ten tydzień, dzięki temu by miał za poranoście godzin. Obejrzyjcie, co się tam będzie z tym robić. Stay tuned, jak to gadają Angliki. Trochę się widzimy nie skorzy, jakżech myślą. My to postawili wczoraj o 10, minęły 22 godziny. Co to się sam zrobiło? O, pięknie. Całki, ten biały ser się rozpuścił, zrobił się taki żółciutki, sprężysty, fajnie. Łoto się rozłaziło. Biera gorczek na gaz, nie za fest srogi ogień, wciepuje pół kostki masła. I te masło się muszę sam roztopić. Masełko mamy już elegancko stopione. Wciepujemy syr. Tu już nie możemy sam dopuścić do żadnej marnacji. Pieronie. I teroski na małym ogienku czekamy, aż nam się fajnie całki ten syr z tym masełkiem rozpuści. Pora minut
I już mi się sam z tego zrobiła taka fajna masa. Niektórzy ludzie jeszcze dowają żółtko od jajca. Ja nie będę dawał żadnego jajca. Ja mam odrobinka, żeby to nie było takie, wiecie, żeby to dostało trochę takiego bardziej wyrazistego szmaku, bo te masło też zrobiło, że to się takie zrobiło delikutas, takie wiecie, tako mało szczypta takiego warzywka. Zaroski to będziemy mieli richtig fajne. Ja się to pokosztuję, Eli, to w ogóle ma jakiś sens. Pierzynie. Ho, ho, ho. Prima. Myślę, że możemy to gasić. Biera się miska, biera się kąsek tego masła, przeszmaruje tym masłem ta miska, żeby się ta chałska tak nie chyciła fez, żeby szło ją fajnie z tej miski wyciągać. Póki gorkie, przelewamy. I jak to wonia fajnie. Chyba wyliża ten gorcek jeszcze. Powiem tak, nie wyda się Asią, ale jak na pierwszy raz te roski czekamy aż to ochłodnie. Możemy to, jak już się zrobi troszkę chłodniejsze, wstawić do jakiejś miednicy z wodą, a potem do lodówy. I wiadomo, to stężeje, no i będzie w formie, no jak syr. Ale ja sam zrobię jedno inkszą rzecz. Razowy chleb. O, kroja się 2 sznitki. I słuchajcie, zrobię się coś takiego. Póki ona jeszcze się leje, póki jest tako ciepło, ona już lekko się zastygo. I się tako sznitka superowe. Tako prosta rzecz. I no trochę cierpliwości. Richtig maszket. Jakby nie dał tego na truna i no czekał te 6-7 dni, aż ona się zrobi tako zgniliwo, to by ta woń była no mocniejsza, tako bliżej tych fuzekli, ale szmak jest taki. Zróbcie się hauskryza, roztemili ludkowie. Jeszcze jedno sznita, póki ona jest tako fajno, tako. Wow. Nie będę wam robił więcej szmaka. Dziękuję. Eli, możecie to zostawcie mi tam jako ocena i widzimy się, mam nadzieję, net. Pyrsk.